E' un scar, spazzo, vi metto una cosa bruttissima Che sarebbe, che cosa vi dico? Cosa vi dico? Cettinello bianco Questo qua avrà tutto l'otto bianco e le cure Eppure gli facciamo una ceste Quindi, con un po' di acciato E' con una minia E' tornato, guarda, che cosa, non costanto Inizia un po' di acciato Un po' di acciato E' un po' di acciato E' un po' di acciato E' un po' di acciato Sì ecco faccio il lano se faccio il cattivo non metto il pompa non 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 tutto facciamo il lama con cesta facciamo come fa? mettiamo gun challenge oh mi vedo le cure, le cure, le cure mettiamo incendi 2 3 3 4 4 Questa volta faccio il bravo Faccio il super sattivo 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 Oh Dio Faccio il super sattivo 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 Faccio il super sattivo